السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد, الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ما زلنا في مجلسنا السابع من كتاب فصول الصيام والتراويح والزكاة للشيخ الإمام ابن عثيمين رحمه الله تعالى. وأخذنا في الدرس السابق الفصل الثالث في حكم صيام المريض والمسافر، وأخذنا من ذلك القسم الأول، وذكر رحمه الله أن المرض ينقسم إلى قسمين: مرض لازم ومرض غير لازم. المرض اللازم أي الذي مستمر لا ينقطع، والمرض الثاني الذي هو طارئ. وذكر رحمه الله فيه قسمان، الأول أو ثلاثة أقسام. الأول أنه لا يشق عليه الصوم، فهنا لا عذر له، يصوم فيجب عليه الصيام ولا عذر له، يعني وجد حمى أو صداعا فهنا يصوم لا يفطر. الحالة الثانية أن يشق عليه الصوم ولا يضره، فهنا رخصة، إن شاء صام وإن شاء أفطر. والحالة الثالثة أن يضره الصوم فيحرم عليه أن يصوم، أن يضره الصوم فيحرم عليه أن يصوم، بل يجب عليه أن يفطر. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. هذه ثلاث حالات فيها الفطر للمريض، ويبقى في ذمته القضاء والمطالبة بالقضاء بعد العافية، لا يسقط الصوم إنما يبقى في ذمته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala dan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan bahwasanya kita sudah memasuki majelis yang ketujuh dari pembahasan kitab Ushul Siyami wa Tarawih wa Zakat. Dan alhamdulillah di pertemuan yang lalu kita sudah mengambil pembahasan terkait dengan orang yang sakit, hukum puasa orang yang sakit, dan juga orang yang safar, yaitu di poin yang ketiga. Dan sebagaimana diketahui kata beliau bahwa orang yang sakit itu ada dua. Yang pertama ada orang yang sakit dan sakitnya terus menerus, lazim, ya, tidak diharapkan kesembuhan, ya, tidak diharapkan kesembuhan. Maka yang seperti ini tidak berpuasa, ya, tapi dia hanya memberi makan. Yang kedua, yaitu orang yang sakitnya hanya sementara, ya, sakitnya hanya sementara. Dan ini terbagi berapa ini? Terbagi berapa? Iya, terbagi tiga. Yang pertama, ya, puasa itu tidak membahayakan dia kalau dia berpuasa. Misalnya dia cuma sakit demam sedikit atau pilek, ya, atau sakit-sakit ringan yang lainnya, maka yang seperti ini tetap wajib apa? Tetap wajib berpuasa, ya, tetap wajib berpuasa. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, yaitu orang yang berat. Kalau dia berpuasa,
ya, sakitnya akan bertambah atau memperlambat kesembuhannya. Maka yang seperti ini hukumnya apa? Hah? Wajib berpuasa atau tak boleh berpuasa? Iya, hukumnya makruh, ya, makruh untuk berpuasa. Ya, dia hendaknya menerima ya keringanan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga yaitu orang yang diharapkan berpuasa, sakit ya diharapkan berpuasa. Kapan itu? Kalau dia berpuasa membahayakan dirinya. Ya, membahayakan dirinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tulqu atau wala taqtulu anfusakum." Jangan kalian membunuh diri kalian. Nah, maka yang seperti ini tidak dibolehkan berpuasa. Ya, haram baginya berpuasa karena itu membahayakan dirinya. Hanya saja kata beliau, tetap dia ya punya kewajiban di waktu yang lain, tanggung jawabnya tidak lepas. Ya, dia harus menggantinya di hari-hari yang lain sebanyak waktu yang ditinggalkan. ثم ذكر رحمه الله القسم الثاني من أهل الأعذار وهو المسافر. والمسافر هو كل من خرج من بلده مسافة السفر. واختلف العلماء في مسافة السفر لوجود أدلة تبين مسافة السفر متفاوتة، وأقربها هو ما يكون يوم وليلة إذا مشاها الرجل المعتدل في مشيته يكون ما يقارب 70 كيلو. ويسمى سفرا عرفا عند بعض الناس، ولكن لابد أن يرتبط ارتباط الشرع بهذا العرف. فبعض الناس إذا ذهب مسافة 10 كيلو يقول مسافر إلى البلد الفلانية، والحقيقة أنه في العرف يسمى سفرا، ولكن في الشرع لا يسمى سفرا، لأن المقياس هو مسيرة يوم وليلة. وفي ذلك يحرم على المرأة أن تسافر وحدها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة إلا مع ذي محرم. فبهذا يسمى سفر. أما أقل من ذلك ولو كان عرفا يسمى سفرا، الصحيح لابد أن يرتبط السفر باسم الشرع لا باسم العرف. Kemudian yang kedua ya dari orang yang diberi udzur untuk tidak berpuasa yaitu orang yang safar ya atau musafir. Dan musafir itu adalah orang yang keluar dari negerinya, orang yang keluar dari daerahnya, orang yang keluar dari daerahnya ke daerah atau negeri yang lain. Kata beliau, para ulama berbeda pendapat tentang jarak safar. Ya, karena di sana ada dalil-dalil yang menunjukkan hal tersebut, sehingga ya para ulama berbeda pendapat. Ya, para ulama berbeda pendapat. Tapi yang paling dekatnya kata beliau yaitu jarak safar itu adalah jarak sehari semalam. Ya, jarak sehari semalam. Nah, dan ada juga yang mengatakan sekitar 70 kilo, ya 70 kilometer, ya. Jadi jaraknya kurang lebih sehari semalam atau sekitar 70 kilometer. Nah, dan safar juga bisa dianggap itu dikembalikan kepada urf. Urf itu artinya kebiasaan. Artinya kebiasaan satu masyarakat. Hanya saja kalau terkait dengan urf
itu harus diikat dengan dalil syar'i. Harus diikat dengan dalil syar'i. Jadi misalnya begini, ada orang yang keluar jaraknya 10 km. Secara uruf di tempat itu, ya mungkin orang-orang sudah menganggap safar, ya, tapi ini secara syar'i belum dianggap safar, ya, karena itu uruf harus diikat dengan, ya, dengan dalil syar'i. Karena Nabi SAW menyebutkan tidak halal bagi seorang wanita, ya, tidak halal bagi seorang wanita untuk safar, ya, dalam sehari semalam kecuali bersama dengan mahramnya, ya. Maka perjalanan 10 km ini walaupun mungkin secara uruf sudah dianggap safar di situ, ya, tapi harus diikat secara dalil syar'i, dan syar'i menunjukkan bahwa itu tidak dianggap sebagai safar. Nah, قال رحمه الله: والمسافر على قسمين، أحدهما من يقصد بسفره التحيل على الفطر فلا يجوز له الفطر لأن التحيل على فرائض الله لا يسقطها. ذكر رحمه الله النوع الأول من أحكام المسافرين في رمضان أن يقصد أن ينوي بسفره التحيل، أي لا يكون مسافرا لغرض أراده، إنما غرضه هو التحيل على الصيام، ليس له حاجة في تلك البلد، فيذهب مثلا إلى مدينة ماموجو أو إلى جاكرتا أو إلى سورابايا. لماذا؟ قال حتى أسمى مسافر ولا أصوم. والحق أنه يكون بذلك آثما، لأن التحيل هذا لا يسقط عليه فرضية الصيام، بل يجب عليه الصوم، يجب عليه الصوم، ولو أفطر فعليه القضاء ويكون مطالبا به وهو في ذمته. ثم قال الثاني من لا يقصد ذلك فله 3 حالات، أي أنه سافر ولكن لا يقصد الفطر، وإنما سافر لحاجة، ففيه 3 حالات. Kemudian kata Syekh rahimahullah taala, wal musafiru ala qismain. Musafir itu ada 2. Musafir itu ada 2. Ahaduhuma, ya, yang pertama, mayaqsidu bisafarihi at-tahayyul ala fitar, yaitu orang yang bermaksud di dalam safarnya hanya tahayyul. Tahayyul itu, ya, apa namanya, menipu atau trik. Jadi dia safar, ya, hanya karena mencari trik. Fala yajuzu lahu fitar, maka yang seperti ini tidak boleh berbuka. Lihat tahayyula ala faraidillah la yasqutuha, karena mencari trik untuk menggugurkan kewajiban kepada Allah itu tidak boleh. Jadi maksudnya begini, ya, kata Syekh Habibullah, dia safar tujuannya bukan karena ada hajat, ya, dia safar tujuannya bukan karena ada keperluan, ya, tapi memang dia cuma pergi jalan-jalan untuk membatalkan puasanya, ya, untuk membatalkan puasanya. Misalnya dia pergi ke Mamuju, ke Surabaya, ke Jakarta, ya, kemudian apa? Ya, dalam rangka berbuka, ya, dalam rangka berbuka. Maka yang seperti ini tidak boleh dia berbuka, tidak boleh dia berbuka. Wajib baginya untuk berpuasa,
Ya, kenapa? Karena dia safar bukan karena ada tujuan, bukan karena ada tujuan, bukan karena ada hajat. Ya, misalnya dia tadi pergi ke Surabaya bukan karena ada hajat, tapi memang dia hanya untuk berbuka. Maka yang seperti ini, ya, tidak boleh berbuka. Kalau dia berbuka maka dia berdosa. Ya, kalau dia berbuka maka dia berdosa. Ya, dia berdosa. Bukan keringanan dari Allah. Dan yang kedua, dia wajib menggantinya di waktu yang lain. قال رحمه الله: الحالة الأولى أن يشق عليه الصوم مشقة شديدة فيحرم عليه أن يصوم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة الفتح كان في غزوة الفتح صائما، فبلغه أن الناس قد شق عليهم الصيام وأنهم ينظرون فيما فعل، فدعا بقدح من ماء بعد العصر فشربه والناس ينظرون، فقيل له إن بعض الناس صاموا، فقال أولئك العصاة، رواه مسلم. في هذا الحالة الأولى أن يكون على المسافر مشقة في الصوم بسبب السفر، المشقة سببها السفر، فهنا يحرم عليه الصوم. والصحابة رضي الله عنهم في هذا الحديث في غزوة الفتح كانوا مسافرين من المدينة إلى مكة، وفي الطريق كان النبي صلى الله عليه وسلم صائم، وبعض الصحابة كان صائما وبعضهم مفطر، فأخبر النبي عليه الصلاة والسلام أن بعض الصحابة شق عليهم الصيام، أي تعبوا وقد يؤدي إلى الهلكة بسبب المشقة، وهو في سفر ربما يموت بسبب الحر وشدة الشمس والرياح والطريق البعيدة. فدعا النبي عليه الصلاة والسلام بقدح من ماء، يعني إناء من ماء، والقدح يصنع غالبا من الحجارة أو من الخشب أو من المدر من الطين. فقام النبي عليه الصلاة والسلام فشرب والناس ينظرون حتى يفطر الناس، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قدوة، فهم إذا رأوا النبي عليه الصلاة والسلام فعل شيء يفعلون مثله. فأخبر بعد ذلك النبي عليه الصلاة والسلام أن هناك أناسا شق عليهم الصيام ولكنهم لم يفطروا. لماذا لم يفطروا؟ لا يريدون أن يضيعون فرصة الصوم في نهار رمضان، ويظنون أنهم بذلك هم في طاعة، ولكن الصحيح أنهم خالفوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم وأمر الله سبحانه وتعالى في الرخصة. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما تؤتى عزائمه، والله سبحانه وتعالى يقول فعدة من أيام أخر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك أولئك العصاة، سماهم عصاة لأنهم عصوا هذه الرخصة التي أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بفعله عندما شرب ذلك الماء. Kemudian jadi kondisi yang pertama tadi, orang yang sabar itu orang yang sabarnya hanya karena apa? Terik untuk berbuka. Kemudian asani yang kedua, man la yaqsidu dzalika falahu salat halal. Adapun yang tidak bermaksud untuk mencari trik di dalam sabarnya, bukan bersabar karena untuk tipu daya atau cari trik, ya, tapi memang sabarnya itu karena syar'i, alasan syar'i. Maka ini ada 3 kondisi kata beliau. Kalau orang sabar dengan alasan syar'i, kata Syekh Hafizahullah,
rahimahullah al-halu al-ula. Kondisi yang pertama, ayasyqa alaihi shawmu masyaqqatan syadidatan fayuhram alaihi ayyasum. Safarnya itu sangat memberatkan. Ya, perjalanannya itu sangat memberatkan. Maka kondisi yang seperti ini diharamkan baginya berpuasa. Kalau perjalanannya sangat memberatkan. Kenapa? Karena Nabi SAW kana fi ghazwatil fathi sha'iman. Fabalaghahu anna an-nasa qad syaqqa alaihi siyam. Karena Nabi SAW di perang Fathu Makkah, ya, beliau berpuasa. Maka sampai kepada beliau bahwa manusia itu berat di dalam menjalankan puasa, ya, berat di dalam menjalankan puasa. Wa annahum yanzuruna fi ma fa'ala fana'a bi qadhin mimma ba'da al-asri fasyariba. Maka para sahabat melihat Nabi SAW apa yang dilakukan oleh beliau. Beliau minta gelas, ya, beliau minta gelas yang berisi air setelah salat asar. Fasyariba, ya. Kemudian setelah itu beliau minum. Wa nasu yang turun, maka manusia pun melihat, ya, apa yang dilakukan oleh Nabi SAW. Faqilalah, lalu dikatakan kepada beliau, inna ba'dhan nasi qad sharamu. Ya, sebagian manusia berpuasa. Faqala, kata Nabi SAW, ulaiikal qusat, ulaiikal qusat. Mereka itu bermaksiat, mereka itu bermaksiat. Nah, di sini kata, ya, beliau yang pertama orangnya safar dan berat safarnya, berat perjalanannya. Maka kondisi yang seperti ini diharapkan baginya berpuasa. Ya, diharapkan baginya berpuasa. Seperti yang terjadi di masa Nabi SAW dan para sahabat. Nabi dan para sahabat itu safar dari Madinah ke Mekah, ya, dari Madinah ke Mekah. Dan Nabi SAW di perjalanan awalnya berpuasa. Perjalanan dari Madinah ke Mekah beliau berpuasa. Kemudian para sahabat, ya, tapi karena perjalanan para sahabat, ya, mengalami kelelahan, mengalami kecapean, cuaca yang sangat panas, ya, maka mereka sangat berat menjalankan, ya, ibadah puasa. Nah, maka hal itu disampaikan kepada Nabi SAW. Maka Nabi SAW mengambil atau minta al-qadah. Dan al-qadah, kata beliau, umumnya itu terbuat dari kayu atau tanah, ya, terbuat dari kayu atau tanah, ya, itu al-qadah, ya, gelas, ya, cuma dulu kan gelasnya umumnya itu terbuat dari, ya, kalau kita di Indonesia di bambu. Laisa kelas صغير القدح كبير. Ya, apa, ya, semacam teko kan, ya, gelas teko begitu, ya, ya, gelas katanya kecil, agak besar, cerek, ya, cerek, tahu cerek? Iya, ya, terbuat dari kayu atau tanah, teko begitu, ya. Nah, maka Nabi SAW berbuka minum dari air tersebut. Maka manusia pun melihat beliau SAW, ya, melihat beliau SAW, karena beliau itu kedua, beliau adalah panutan. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi SAW itu dilakukan oleh para sahabat. Maka sahabat pun berbuka, ya. Tapi ada sebagian sahabat itu tidak berbuka, ada sebagian manusia tidak berbuka, dan mereka menganggap bahwasanya itu adalah ketaatan, ya, padahal itu adalah hal yang menyelisihi, ya, petunjuk Nabi SAW. Karena Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu suka
kalau diambil rukhsahnya. Ya, kalau diambil rukhsahnya, diambil keringanannya. Sebagaimana Allah juga suka kalau dikerjakan kewajiban-kewajiban yang Allah wajibkan. Ya, kalau Allah ya mewajibkan kepada kita lalu kita kerjakan, maka itu adalah hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan yuridullahu bikumul yusra. Allah menginginkan kepada kalian ya kemudahan. Maka Nabi SAW mengatakan itu adalah maksiat. Itu adalah maksiat. Kalau mereka berpuasa itu adalah maksiat. Maka ini kondisi yang pertama, yaitu safar yang memberatkan. Kalau dia puasa bisa saja ya bukan sampai disebutkan tadi, bisa saja meninggal. Ya, itu membahayakan dirinya. قال رحمه الله: الحالة الثانية أن يشق عليه الصوم مشقة غير شديدة، أي أن المسافر يستطيع يصوم والمشقة هذه لا تكون شديدة عليه، فيكون الصوم لما فيه من العدول عن الرخصة لله تعالى، من رخصة الله تعالى مع الإشفاق على نفسه. يعني هو مخير، إن شاء صام إن شاء صام وإن شاء أفطر رخصة، ولكن يبقى في ذمته القضاء، وهنا يستحب له الإتيان بالرخصة. أما في الحالة الأولى فيجب عليه العمل بالرخصة، وفي الحالة الثانية يجوز له العمل بالرخصة. Kemudian yang kedua, kondisi yang kedua dari orang yang safar, ayyashqa alaihi shaum masyaqqatan ghaira syadidah. Orang yang berat ketika dia berpuasa. Ya, orang yang berat ketika dia berpuasa, tapi ya tidak sampai membahayakan. Maka fayukrahu lahu as-shaum. Maka yang seperti ini dimakruhkan untuk berpuasa. Ya. Jadi maksudnya bahwa ya boleh baginya berbuka. Dia punya dua pilihan. Boleh kalau dia mau silakan berpuasa. Ya. Dan kalau dia mau silakan dia berbuka. Hanya saja kata beliau, kondisi yang kedua ini dianjurkan untuk mengambil keringanan. Berarti maksudnya apa? Puasa atau berbuka? Dianjurkan untuk berbuka. Itu yang bagusnya kalau dia mengambil keringanan. Ya. Adapun yang kondisi yang pertama tidak boleh. Ya, tidak boleh. Ya. Dia harus berbuka. Itu di kondisi yang pertama. Apa tadi kondisi yang pertama? Ya, bahayakan dirinya kalau dia berpuasa. Ya, karena ini yang kedua, itu tidak membahayakan kalau dia berpuasa, tapi berat baginya, maka dianjurkan untuk berbuka. Kemudian kata beliau, kalau dia berbuka, maka dia harus menggantinya di hari yang lain. Ya, dia harus mengqadha'nya di hari-hari yang lain sebanyak hari yang dia tinggalkan. قال رحمه الله: الحالة الثالثة ألا يشق عليه الصوم فيفعل الأيسر عليه من الصوم والفطر، لقوله تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. والإرادة هنا بمعنى المحبة، وإن تساوى الصوم أفضل لأنه فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه الحالة إذا كان المسافر سواء يتساوى معه الفطر والصوم،
والصوم، إن صام فهو مستطيع، وإن لم يصم فهو في رخصة. فهنا يفعل ما أحبه النبي صلى الله عليه وسلم وأراد الله سبحانه وتعالى منه، وهو الرخصة. كما في صحيح مسلم عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان في حر شديد، حتى إن كان أحدنا لا يضع يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله ابن رواحة. وجاء في الحديث: وأنه لم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. فهنا إذا تساوى معه الأمران يجوز له أن يصوم ويجوز له أن يفطر، والفطر أفضل. مثلا سيسافر إلى ماموجة في الباص فيه تكييف، فمدة السفر مثلا 8 ساعات، والمسافة مسافة سفر هي 800 كيلو أو 700 كيلو متر إلى ماموجة. فهنا يتساوى معه الفطر والصوم، لأنها لا توجد المشقة الحاصلة في السفر بالمشي أو على البعير أو على الدابة. فإن صام فهو جائز له، وإن أفطر فهو رخصة من الله سبحانه وتعالى. Kemudian kondisi yang ketiga dari orang yang sabar, yaitu Allah yashqa alaihi shaum fayaf'al al-aisara alaihi. Ya, yaitu orang yang puasanya tidak memberatkan. Ya, musafir yang puasanya tidak memberatkan, maka silahkan dia kerjakan apa yang paling mudah baginya. Ya, minas shaumi wal fitr, apakah puasa atau berbuka. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah ayat 185, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa taala menginginkan kemudahan bagi kalian dan tidak menginginkan kesulitan bagi kalian. Dan al-irada di sini maknanya al-mahabbah. Ya, kecintaan. Ya, kecintaan. Faita sawa, kalau sama-sama mudah, ya sama-sama mudah, berpuasa tidak berat, ya, maka fasawm afdal, li'annahu fi'lun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, karena itu merupakan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kata beliau, kondisi yang ini apabila sama-sama, ya, dia berbuka tidak ada masalah, berpuasa juga tidak ada masalah, sama-sama mudah, maka dia mengambil keringanan. Ya, dia mengambil keringanan. Ya, dan boleh baginya berpuasa, boleh juga baginya berbuka. Ya, hanya saja bila tadi menyebutkan bahwa al-fitru afdal. Iya, al-fitru afdal, kata beliau. Ya, berbuka itu lebih utama. Misalnya begini, dia safar ke Mamuju yang kurang lebih 8 jam misalnya. Ya, jarak Mamuju itu jarak safar. Ya, dia safar pakai bus. Yang di bus itu ada AC-nya, duduk-duduk enak, ya. Maka tidak ada masalah baginya karena dia berpuasa. Maka yang seperti ini dia punya pilihan, boleh berbuka dan boleh berpuasa. Tapi kalau dia berpuasa, ya itu dia harus mengganti di hari yang lain. Demikian juga di dalam, kalau tidak berpuasa. Demikian juga dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Darda radhiyallahu anhu. Beliau berkata, kharajna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan fi harrin syadid hatta in kana ahaduna la yadha yadahu ala ra'si min shiddatil har
Ya, kata Abu Darda, kami pernah keluar bersama Rasulullah SAW di bulan Ramadan, fi harin syadid, di cuaca yang sangat panas. Ya, sampai-sampai saking panasnya, salah seorang di antara kami itu meletakkan tangannya seperti ini di kepalanya. Ya. Semua tahu kalau ada matahari panas, ya biasanya kasih di atas tangannya di kepala. Nah, karena saking panas, wa ma fina sha'im illa Rasulullah SAW Abdullah bin Rawah, dan tidak ada yang berpuasa saat itu kecuali Rasulullah dan Abdullah bin Rawah. Jadi cuma dua orang yang berpuasa. Nah, dalam riwayat yang lain disebutkan bahwa uh, orang yang berpuasa tidak mencela orang yang berbuka, dan orang yang berbuka juga tidak mencela orang yang berpuasa. Boleh, dia punya dua pilihan. Silakan puasanya bagi yang mau, silakan berbuka bagi yang mau. ثم قال رحمه الله: والمسافر على سفر من حين يخرج من بلده حتى يرجع إليها، ولو أقام في البلد التي سافر إليها مدة فهو على سفر ما دام على نيته أنه لم يقم فيها بعد انتهاء غرضه الذي سافر إليه من أجله، فيتلخص برخص السفر ولو طالت مدة إقامته، لأنه لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم تحديد مدة ينقطع بها السفر. والأصل بقاء السفر وثبوت أحكامه حتى يقوم دليل على انقطاعه وانتفاء أحكامه. هذه مسألة طويلة تكلم عليها العلماء كلاما واختلفوا فيها إلى عدة أقوال. والشيخ رحمه الله يرجح الترجيح العام أن المسافر يسمى مسافرا من حين خروج من بلده إلى أن يعود. نعم، يسمى مسافر في الاسم العام باتفاق، سواء حين سفره في طريقه أو حين بقائه في تلك البلد لقضاء غرضه، ويسمى عليه مسافرا. فلو سئل عنه أين فلان يقول مسافر في البلد الفلانية. ولكن كم مدة هذا السفر الذي يقيم في هذا البلد فيه؟ هنا ذكر اختلاف العلماء، فمنهم من قال 4 أيام، واستدلوا بما فعل النبي عليه الصلاة والسلام في مكة أنه قصر فيها 4 أيام، ولو زاد كان أتم. واستدلوا وقال بعضهم 19 يوما، واستدلوا بفعل النبي صلى الله عليه وسلم في تبوك في غزوة العسرة، فقصر النبي عليه الصلاة والسلام 19 يوما وهو في معسكره. وبعضهم ذهب إلى ما فعله ابن عمر رضي الله عنهما، أنه قصر 6 أشهر، وذلك عندما كان في بلاد ما وراء النهرين، وهو الآن ما يسمى أوزبكستان وأذربيجان. فقصر بسبب أن النهر كان سائلا ولا يستطيع الخروج من هذه المنطقة إلى المنطقة الأخرى إلا بعبور النهر إذا أصبح جليدا أي ثلجا، فبقى يقصر حتى تجمد النهر. فلما تجمد النهر عبر النهر وواصل في سفر. فالصحيح والله أعلم أنه إذا قدم بلدا وأنهى غرضه يجب عليه السفر مباشرة،
أما أنه يبقى فيه فينوي الإقامة، ويجب عليه أن يسمع إذا سمع منادي الصلاة أن يجب الصلاة، أن يجب منادي الصلاة، يذهب إلى جماعة المسلمين، لا يصلي في فندقه أو بيته ويقول أنا مسافر ويبقى الأشهر، أو مثلا يذهب للدراسة في جامعة من الجامعات في تلك المدينة ويبقى 6 أشهر 7 أشهر للدراسة، وإذا جاء وقت الصلاة يدخل إلى سكن. لا، يجب عليه حضور جماعة المسلمين ويصلي مع المسلمين وينوي الإقامة. أما التحايل باسم السفر ويبقى يقصر في غرفته والناس تصلي جماعة، هذه حيلة بغيضة، حيلة ما أنزل الله بها من سلطان، من حيل اليهود. Ya, kemudian selanjutnya di sini dikatakan wal musafir ala safarin min hini yakhruju min baladihi hatta yarji'a ilaiha. Musafir itu, kata beliau, dianggap musafir ketika dia keluar dari daerahnya sampai dia kembali. Ya, misalnya dia keluar dari Makassar ke Parepare, ya, atau ke yang lebih jauh lagi, sampai dia kembali, itu musafir. Walau aqama fil baladi allati safara ilaiha muddatan fa huwa ala safarin madama ala niyatin annahu la yuqima fiha ba'da intihai ghardihi allati safara ilaiha min ajli. Walaupun dia tinggal di daerah yang dia datangi dalam waktu yang lama, selama dia masih berniat safar dan tidak tinggal di sana setelah tujuannya selesai, ya, maka dia masih dihukumi safar. Ya, fayatarafasu birukhsatis safar, birukhsatis safar. Maka yang seperti ini diberi keringanan orang yang safar. Walau ta'alat muddatul iqamati, walaupun dia tinggal lama di sana. Ya, kenapa? Liannahu lam yarid an Nabi sallallahu alaihi wasallam tahdida muddah yang qati'u biha as-safar. Karena tidak didapati dari Nabi sallallahu alaihi wasallam pembatasan waktu safar. Ya, pembatasan waktu safar. Wal aslu, asalnya adalah bapak safar, dia tetap safar. Waktu guru ahkami, dan tetap ada hukum-hukum orang yang safar hatta yakuma dalilul anqita'i wa intifa'i ahkami, sampai ya tetap sampai ada dalil yang menunjukkan bahwa safarnya sudah berakhir. Kata beliau hafizahullah, ini kenapa tidak? Ya. Kata beliau, ini pembahasan yang banyak di kalangan para ulama terkait dengan jarak safar. Jadi para ulama berbeda pendapat tentang masalah ini. Dan Syekh Hafidz rahimahullah menguatkan bahwa yang disebut safar yang selama dia masih dalam perjalanan. Ya, apakah dia masih di perjalanan atau dia sudah sampai di daerah tujuannya. Ya, selama dia dihukum meninggalkan daerahnya, ya dihukumi safar. Misalnya ditanyakan, mana si bulan? Ya, misalnya di sini ya, di sekolah, temannya ditanyakan, mana si bulan? Oh, lagi safar. Berarti dia dihukumi apa? Dihukumi safar. Kalau orang bertanya, mana si bulan? Dia lagi safar. Ya, jadi selama dia meninggalkan daerahnya ke daerah yang lain, apakah itu masih di jalan atau sudah sampai dan belum kembali, nah itu dihukumi sebagai apa? Safar. Nah, dan para ulama berbeda pendapat
berapa lama? Ada yang mengatakan 4 hari. Ya, 4 hari. Ini berdasarkan perbuatan Nabi SAW di Mekah, di mana beliau mengqasar salatnya selama berapa hari? 4 hari. Ya, selama 4 hari. Itu waktunya. Dicatat ini ya. Ada yang mengatakan berapa hari? 4 hari. Dan ada juga yang mengatakan 9 hari. Ya, ada juga yang mengatakan 9 hari. Berdasarkan perbuatan Nabi SAW di Tabuk. Ya, beliau Sallallahu Alaihi Wasallam mengqasar sholatnya selama 9 hari. Ya. Dan ada juga yang berdalil dengan perbuatan Umar. Ya. Perbuatan Ibnu Umar. Perbuatan Ibnu Umar. Ya, perbuatan Ibnu Umar. Di mana beliau mengqasar selama 9 bulan. Ya, selama 9 bulan. Ketika beliau ingin menaklukkan ya satu daerah yang sekarang ini masuk daerah Uzbekistan. Ya, beliau melakukan perjalanan, ternyata ya sungai masih banjir. Ya, masih mengalir banjir. Tidak bisa melewati sungai tersebut. Ya, selama kurang lebih 9 bulan. Maka beliau tinggal di tempat itu dan mengqasar sholatnya selama 9 bulan sampai airnya surut. Ya, sampai airnya surut baru beliau melanjutkan perjalanannya. Ya, beliau melanjutkan perjalanannya. الصحيح الصحيح الصحيح. طيب اذكر الذي سافر للدراسة. تكلم أولا. Ya, dan yang menariknya, ya kalau dia sudah pergi ke satu tempat dan dia tinggal di sana, maka dia dihukumi tidak safar lagi. Misalnya begini, ada orang yang pergi ke Madinah, belajar di sana. Ya, pergi belajar di sana. Mungkin ya belajarnya beberapa bulan, ya anggaplah misalnya ya 9 bulan atau berapa hari dia belajar di sana. Ya, maka dihukumi dia mukim. Dia tidak boleh menganggap bahwa saya ini safar, sehingga kalau ada tidak boleh dia tinggal di kamarnya dan mengatakan saya lagi safar. Dia harus tetap mendatangi azan tersebut. Ya, dia harus hadir sholat berjamaah. Kalau dia sudah berada di tempat tersebut dan dia sudah tinggal, maka tidak boleh dia tidak hadir sholat berjamaah. Ya, tidak boleh dia tidak hadir untuk sholat berjamaah. Kalau dia misalnya tetap tinggal di sakannya atau di asramanya, maka itu termasuk hilah. Ya, sebagaimana yang disebutkan tadi, tahayul, hilah. Nah, itu trik. Ya, dan itu perbuatan orang-orang Yahudi. Ya, itu salah satu sifat orang Yahudi. Dan boleh dia mengatakan saya lagi sabar sehingga cuma sholat di kamar atau di asrama. Ya, dia harus keluar. Ya, menjawab adzan. Mereka harus pergi menghadiri sholat berjamaah kalau dia sudah tinggal di tempat tersebut. Apalagi kalau tujuannya tidak sudah tercapai, dia tinggal di situ, ya dia harus hadir sholat berjamaah. ثم قال رحمه الله: والأصل بقاء السفر وثبوت أحكامه، أي على المسافر الذي يسمى مسافرا، وفي حقه أن يترخص بهذه الرخص حتى يقوم دليل على انقطاع هذا السفر. متى يكون انقطاع السفر؟ إما برجوعه إلى بلده أو بانقطاع
الشيء الذي سافر من أجله. مثل سافر إلى جاكرتا لبعض المعاملات الحكومية وأنجز ذلك في يومين، وأراد أن يبقى مدة حتى يتنزه ويتمشى في جاكرتا ويزور بعض الأصدقاء والإخوان. هنا لا يسمى مسافرا، هنا نوى الإقامة. هنا ينبغي عليه أن ينوي الإقامة في اليومين الأولين الذين انشغل بهما في معاملاته وإجراء أوراقه، هنا مسافر. ولكن في هذه الحالة ينبغي له أن يجيب المؤذن للصلاة ويصلي مع جماعة المسلمين، لا يذهب في طريقه أو إلى غرفته ويقول أنا مسافر. لا، لم ينادي المنادي للمقيم فقط، بل نادى لكل من يسمعه. إذا كان الأعمى، قال النبي صلى الله عليه وسلم هل تسمع النداء؟ قال نعم. قال لا أجد لكم الرخصة. فكيف بهذا الذي هو في شبه الإقامة ولا يفوت شيء من هذه الأمور؟ ينبغي عليه أن يجيب الإقامة وأن يصوم، لأنه لا توجد المشقة الحاصلة له في السفر حتى يقوم دليل على انقطاعه وانتفاء أحكامه. فبمجرد انتهاء غرضه انتهى أحكام السفر. والصحيح أن المسافر يسمى مسافرا في سفر وفي بقائه في مكان سفر في المدة التي أرادها لقضاء عمل، وما بعد ذلك لا يسمى مسافر ولو لم ينوي الإقامة، بل يسمى مقيم. مثلا أنا جئت من اليمن إلى هذه البلدة للتدريس، مدة التدريس مثلا 6 أشهر، فالآن المدة محددة. هنا ينبغي لي أن أنوي الإقامة. مدة الإقامة 6 أشهر، ينبغي لي أن أنوي الإقامة، لا أبقى مسافرا وأقصر الصلاة ولا أصلي مع المسلمين وأفطر. لا، يجب علي أن أتقيد بكل ما يفعله المقيم، لأني نويت الإقامة 6 أشهر وأنا أعتبر مسافرا. في الحكم حكم المسافر، ولكن في البقاء بقاء المقيم. Kemudian di sini dikatakan hatta yakuma dalilun ala qita'ihi wa intifai ahkami, sampai tegas, ya, sampai tegak dalil bahwa safarnya sudah terputus, safarnya sudah selesai dan hukum safarnya sudah hilang. Maksudnya bahwa musafir itu tetap dianggap safar sampai jelas baginya kalau dia sudah tidak safar. Dan seorang itu dianggap dia tidak safar lagi dengan 2 hal. Satu, dia sudah kembali ke negerinya. Nah, itu yang pertama, berarti sudah terputus safarnya. Ini yang belakang perhatikan. Ya. Misalnya dia ke Jakarta, kemudian pulang ke Makassar, nah berarti sudah kembali ke negerinya, berarti sudah terputus safarnya. Dia kembali ke negerinya. Yang kedua, tujuannya sudah selesai, ya, maksud safarnya sudah selesai. Seperti tadi disebutkan, dia ke Jakarta, tujuan safarnya cuma 2 hari, 2 hari, ada hajatnya selama 2 hari. Setelah 2 hari dia masih tinggal di sana, tapi apa? Hanya untuk jalan-jalan atau untuk mengunjungi kerabatnya, temannya, ya, maka 2 hari itu dihitung safar, tapi setelah itu tidak dihitung lagi safar, tidak dihitung lagi safar. Maka wajib baginya untuk sholat berjamaah, ya, dan dia tidak mengqasar lagi sholatnya, ya, tidak boleh dia mengqasar lagi, ya, sholatnya. Nah, ya, kenapa? Karena dia dihukumi
apa? Tinggal, atau semisal dengan orang yang tinggal. Orang yang buta saja, ya ditanya oleh Nabi, apakah kau mendengarkan azan? Ya, kata orang ini, iya. Maka Nabi SAW tidak memberi keringanan kepada orang tersebut. Tidak memberi keringanan kepada orang tersebut. Beliau tetap ya mewajibkan untuk datang sholat berjamaah. Apalagi ini dia seperti orang yang mukim, ya. Maka tetap dia wajib berpuasa, sholat berjamaah, ya. Demikian juga ya wajib berpuasa. Nah, dan musafir itu kalau sudah tujuannya tercapai ya sudah dianggap sebagai apa? Mukim. Ya seperti orang yang mukim. Walaupun hukumnya masih dianggap seperti safar. Misalnya orang pergi belajar, ya orang pergi belajar ke Yaman atau ke mana, ya dia belajar, dia mau tinggal waktu belajarnya 9 bulan, 9 bulan. Maka tidak boleh dia selama 9 bulan itu dia mengqasar salatnya dan mengatakan saya lagi safar. Jadi kalau dia sudah berada di sana, tinggal di sana, ya maka itu sudah dihukumi ya mukim, dan dia wajib berniat untuk mukim. Dia wajib untuk berniat mukim dan tidak boleh berpuasa, tidak boleh ya berbuka. Jadi dia hukumnya hukum orang yang mukim. Walaupun secara ini ya masih musafir, karena dia dari Makassar ke ya Yaman misalnya, musafir, tapi secara ya ini dia sudah berniat untuk mukim di tempat tersebut, maka dia harus ya menjawab atau memenuhi panggilan azan. قال رحمه الله: ولا فرق في السفر الذي يترخص فيه بين السفر العارض كحج وعمرة وزيارة قريب وتجارة ونحوه، أي كل سفر سواء كان هذا السفر مما يترخص فيه للعبادة مثل الحج والعمرة وزيارة القريب والتجارة يسمى سفر. وبين السفر المستمر، السفر المعروف تسافر لغرض، إما لعبادة وإما لتجارة. العبادة كالحج والعمرة وزيارة الأهل والأقرباء، والسفر للتجارة للبيع والشراء أو لأداء بعض المعاملات الحكومية، فهذا يترخص فيه برخصة الكتاب والسنة. وبين السفر المستمر كأصحاب سيارات الأجرة، التاكسي أو صاحب الباص أو صاحب الناقلة الكبيرة الذي ينقل المواد من الميناء إلى مدينة أخرى، سواء بالبحر أو بالجو أو بالسيارات، فهذا أو غيرها من السيارات الكبيرة فإنهم متى خرجوا من بلدهم فهم مسافرون، ولو كان طول العام يسافر، ولكن يجب عليه القضاء متى وجد الرخصة البقاء والإقامة، يجب عليه القضاء، ويجوز له الفطر في رمضان، وإن استطاع أن يصوم فليصوم إذا هناك لا توجد مشقة في السفر فيصوم أفضل. قال: يجوز لهم ما يجوز للمسافرين الآخرين من الفطر في رمضان وقصر الصلاة الرباعية إلى ركعتين، والجمع عند الحاجة إليه بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء، أي أن حكمهم حكم المسافر الذي ذهب للعبادة أو ذهب للمعاملة، فيجوز له أن يفطر، وإن كان لا يشق عليه الأفضل أن يصوم، ويجوز له أن يقصر الصلاة، بل يجب عليه أن يقصر الصلاة لأنه في حال سفر، يجب عليه على القول الراجح وجوب القصر، وهذه رخصة من الله سبحانه وتعالى. فمن صلى في السفر
4 ركعات وقال أنا في الطائرة أو أنا في السيارة، فهنا لم يترخص وكأنه زاد في الصلاة. عائشة تقول فرضت الصلاة ركعتين ركعتين، أقرت في السفر وزيدت في الحضر، أي أن من صلى في سفره الظهر 4 ركعات كأنه زاد في الصلاة لمخالفة النص. وهذا قول جمع من أهل العلم رحمهم الله تعالى. قال والفطر أفضل لهم من الصيام إذا كان أسهل لهم ويقضونه في أيام الشتاء، لأن أصحاب السيارات هذه لهم بلد ينتمون إليها، فمتى كانوا في بلدهم فهم مقيمون، أي إذا رجع إلى بلده وقت ما يرجع يقضي الصيام. لهم ما للمقيمين وعليهم ما عليهم، ومتى سافروا فهم مسافرون، لهم ما للمسافرين وعليهم ما على المسافرين، أي أنه إذا رجع إلى بلده سمي مقيم. وإذا سافر ولو كانت مسافة الرحلة شهر كامل وهو يرحل من دولة إلى دولة أو من بلد إلى بلد، كان يسافر مثلا بتجارة من الصين إلى إندونيسيا، مسافة البحر ما يقارب 20 يوما، فيسمى مسافرا، وعليه أن يقصر الصلاة، وإذا لم يشق عليه الصوم صام، ويجوز له الفطر وهو بالخيار. تفضل. لماذا تتكلمون؟ بارك الله فيكم. الهدوء. استمع للدرس باللغة العربية من أجل تستطيع أن تفهم الدرس بعد ذلك إذا قرأت وحدك، ولكن تقول أنا لا أستطيع أن أتحدث العربية وسأخذ الترجمة فقط، فهذا يدل على بلادتك أيها الطالب. بليد. تعرف ما هو البليد؟ الغبي الذي لا يفهم. فلا تكن هكذا. ترجم لهم العبارة هذه. Ya, ini saya sebenarnya agak kesal ya lihat antum. Ya, kalau beliau lagi bicara Pak ini harusnya diperhatikan. Jangan cuma tunggu terjemahannya. Ya, diperhatikan. Ya, supaya apa? Supaya dipahami ucapan beliau. Ya, jangan seperti ya, Balid itu orang yang dulu. Ya, maaf ya. Ya, jadi jangan tunggu ini terjemahan. Ya, jadi perhatikan ucapan beliau dan dihargai beliau. Ya, harus hargai. Baik. Kata beliau, wala farqa fis safari alladhi yataraffasu fihi baina safaril arid ka hajjin wa umrah wa ziyarati qaribin wa tijarati wa nahwi. Jadi tidak ada bedanya. Ya, tidak ada bedanya safar, apakah safar ibadah, safar yang tujuannya sementara seperti haji atau umrah, atau mengunjungi kerabat, atau dalam rangka berdagang. Itu kan tujuannya sementara. Maka yang seperti ini, kata beliau, semua dianggap safar. Semua dianggap safar. Nah, jadi safar itu ada dua. Ada safar karena tujuan ibadah seperti haji, ya, demikian juga mengunjungi kerabat, ya, atau umrah mengunjungi kerabat dan selainnya. Itu safar ibadah. Nah, demikian juga wa baina safaril mustamir. Demikian juga safar yang
berkelanjutan, terus menerus, ya, terus menerus. Seperti kasafari ashabis sayyarat, ya, seperti sopir, ya, seperti sopir, ya, sayyarat al-hijrah, ya, sopir, ya, PT-PT, ya, atau sopir bus, ya, atau di sini katakan taksi, atau selainnya. Kata Syekh Allah, ya, baik itu melalui udara atau laut atau mobil, ya, walaupun lama, ya, maka dia tetap dihukumi safar, dia tetap dihukumi safar. Nah, fa innahum mata kharaju min baladihim fa hum musafirun yajuzu lahum ma yajuzu lil musafirin al-akharina al-fitri fi ramadana wa qasri salati rubaiyah ila rakaatain. Nah, kapan mereka ini keluar dari negerinya, maka boleh baginya seperti yang dibolehkan bagi orang safar. Jadi misalnya sopir keluar dari negerinya, maka dia dibolehkan baginya apa yang dibolehkan bagi musafir. Ya, seperti apa? Seperti berbuka di bulan Ramadan. Ya, demikian juga mengqasar salat yang 4. Ya, mengqasar ya yang 4. Maka disebutkan tadi bahwa orang yang salat misalnya di kendaraan, di atas mobil atau di atas pesawat, ya seharusnya dipasang lalu dia tambah tetap menjadi 4, itu seolah-olah dia tambah sholat. Ya, kenapa? Karena Nabi SAW menyebutkan furidatis sholat rakaat. Ya, sholat itu dulu diwajibkan 2 rakaat. Nah, kemudian bagi yang mukim itu menjadi 4 rakaat. Bagi yang mukim menjadi 4 rakaat. Kemudian musafir itu ya 2 rakaat. Bahkan sebagian ulama menyebutkan, dan ini pendapatnya kuat kata beliau, bahwa wajib mengqasar bagi orang yang safar. Ya, jadi orang yang safar itu wajib mengqasar. Ini pendapat sebagian ulama dan dikeluarkan oleh beliau hafizahullah ta'ala. Kemudian di sini juga dikatakan wal jam'u 'inda al-hajati ila baina al-dhuhri wal 'asr wa baina al-maghrib wal isya. Dan dia menjamak, kalau memang dia punya hajat, dia menjamak antara zuhur dengan asar. Itu musafir. Musafir ya, dia menjamak antara zuhur dengan asar. Demikian juga ya antara maghrib dengan isya, dia jamak. Wal fitru afdalu lahum minas siyam. Kata Syekh ini, ya, berbuka itu lebih utama bagi mereka, ya, lebih utama bagi mereka. Idza kana sabilahu wa yakunahu fi ayyami syita. Kalau itu mudah baginya untuk mengganti di hari-hari yang lain, di musim dingin. Ya, di musim dingin. Nah, kenapa? Lihat ashabah hadis sayyara lahum baladun ينتمون لهم بلد ينتمون إليها. يعني ينسبون. ينتمون ينتسبون. Karena ya sopir ini ya punya negeri yang dia miliki, yang dia tinggali. Ya, jadi ada negerinya. Famatakan fi baladihim fi muqimun, maka kapan ya di negerinya ada mukim, lahum ma lil muqimina wa alaihim, maka ini dihukumnya seperti orangnya yang mukim. Kapan dia safar, maka dia musafir. Ya, walahum ma lil musafirin wa alaihim ma alal musafirin, dan dia dihukumnya seperti orang yang
yang sabar, ya. Dan kalau dia kembali ke tempatnya, berarti dia dihukumi mukim, ya. Jadi kalau dia misalnya dari satu tempat ke tempat yang lain, misalnya sebutkan tadi dari Cina ke Indonesia untuk berdagang, ya, selama 10 hari, dia datang ke sini, maka itu artinya dia dihukumi apa? Safar. Ya, dia dihukumi safar, maka berlaku apa yang disebutkan tadi. Dia boleh menjamak, dia boleh pasar, ya, dia boleh berbuka, ya, dia boleh berbuka. Dan beliau hafizahullah taala lebih memilih dan menguatkan bahwa berbuka itu lebih hati-hati, lebih apa namanya, lebih bagus kalau dia berbuka. فإذا أحكام المسافر يشترك في حكمه ما كان سفره للعبادة أو سفره للتجارة أو كان مهنة يمتهنها في عمله. الذي يسافر لنقل البضائع أو يسافر من بلد إلى بلد كربان للسفينة أو للطائرة أو معه سيارة كبيرة لتحميل البضائع من مدينة إلى مدينة، وقد يستغرق أياما وقد يصل إلى أشهر حتى يصل إلى تلك البلد. فمثلا صاحب السفينة قد يسافر أشهر من أجل أن يصل إلى البلد الثاني، ويسمى مسافرا ويجوز له الفطر في حال السفر. ويجب عليه أيضا أن يصلي قصرا، يجب عليه أن يصلي قصرا، وإن شاء جمع فهو أفضل، وإن لم يجمع ويصلي كل فرض في وقته جائز. وهذا يعتبر من يسر الدين. والنبي عليه الصلاة والسلام ما شرع لنا ذلك، والله سبحانه وتعالى ما رخص لنا ذلك إلا رحمة منه سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يحب أن العبد يأتي هذه الرخص ويترخص بها طاعة لله، ليس إرضاء لنفسه وقلبه وشهوته، لا، إنما إرضاء وطاعة واتباعا لله سبحانه وتعالى ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا كما تقدم أنه من يسر الدين، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، وبالله التوفيق. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kemudian beliau menutup bahwa safar itu ada 3. Ada safar karena ibadah, ada safar karena tujuan perdagangan, dan ada safar karena pekerjaan. Ya, karena pekerjaannya. Misalnya dia sopir atau dia kapten kapal, ya, dia kapten kapal sehingga dia memindahkan atau mengangkut barang dari satu tempat ke tempat yang lain, ya, mungkin beberapa hari atau satu bulan dan seterusnya, maka dia dihukumi apa? Musafir. Dihukumi musafir. Ya, boleh baginya berbuka ketika dia safar. Demikian juga mengqasar, ya, salatnya. Demikian juga boleh baginya menjamak antara zuhur dengan asar, ya, dan boleh juga menjamak antara maghrib dengan isya. Dan kalau dia melakukannya di masing-masing waktu itu juga boleh, ya. Jadi zuhur di waktu zuhur, asar di waktu asar, maghrib di waktu maghrib, ya, isya di waktu isya, itu juga boleh. Dan semua ini kata beliau merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah menyukai, ini berulang-ulang yang beliau sebutkan, bahwa Allah
Subhanahu wa taala menyukai kalau seorang itu menerima keringanan yang diberikan oleh Allah, sebagaimana juga Allah menyukai kalau seorang menjalankan kewajibannya, ya. Dan semua ini dia lakukan bukan karena mengikuti ya syahwatnya, keinginannya, ya, bukan karena dia yang ridho, ya, bukan karena mengikuti keinginannya, tapi dia melakukannya karena mengikuti keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak boleh seorang itu berlebih-lebihan di dalam agama. Ya, tidaklah seorang berlebih-lebihan di dalam agama illa walabah, kecuali pasti dia akan kalah. Ya, kecuali pasti dia akan kalah. Jadi kalau seorang itu berlebihan dalam agama, hal yang tidak dibolehkan. Jadi semua yang disebutkan tadi ini ada poin yang sangat penting yang disebutkan oleh beliau, bukan karena ingin mengikuti keinginan syahwatnya, tapi semua itu dilakukan karena mengikuti keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dengan ini selesai ya terkait dengan hukum-hukum orang yang diberi keringanan tidak berpuasa. Ada berapa? Nah, ada berapa orang yang diberi keringanan untuk tidak berpuasa? 3, 2. Yang pertama siapa? Orang yang sakit. Yang kedua siapa? Orang yang sakit ada berapa kondisinya? Nah, saya nggak mau terlalu banyak. Ya ini saja yang depan-depan atau yang belakang. Berapa orang? Berapa kondisi orang yang sakit? Hah? 2. Ini yang di depan berapa orang? Berapa kondisinya? 2 atau 3? 2. Ya, 3. 1 apa? Nah, orang yang sakit, bukan orang yang sabar, saya tanyakan. Orang yang sakit kemarin, sakitnya tidak memberatkan seperti flu. Orang yang seperti ini puasa atau tidak? Ya, wajib puasa. Yang kedua, sakitnya memberatkan tapi tidak membahayakan. Hukumnya apa? Makruh. Yang ketiga, sakitnya membahayakan dirinya. Haram dia berpuasa. Kemudian sabar, ada berapa sabar? Ada 2, 1. Nah, pertama tadi apa? Dia sabar untuk tujuan berbuka. Ya, sebagai trik. Boleh enggak? Kalau dia berbuka hukumnya apa? Berdosa. Ya, dia berdosa. Yang kedua sabar yang syar'i. Ada berapa? 1. Yang kedua. Yang ketiga. Baik, itu ya. Nah, sekali lagi saya tegaskan ya. Insya Allah besok kalau beliau ajar atau sedang berlangsung pelajaran ini, perhatikan dengan baik. Ya, kalau beliau bicara perhatikan apa yang beliau ucapkan. Apa yang beliau ucapkan. Karena saya sendiri saya tidak terima semuanya. Saya cuma mengambil poin-poinnya saja. Apa yang beliau sebutkan ya secara poin-poin itu yang saya sampaikan. Jadi tidak semua ya kalimat-kalimat yang beliau sebutkan itu saya terjemahkan. Dia hanya poin-poin. Ya, jadi diperhatikan. Ya. Diperhatikan ya. Bisa ya? Baik, Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Subhanallah. Ya, demikianlah tadi untuk sesi kedua. Kami ucapkan kepada Syekh Jazakallahu khair dan juga kepada Ustaz Salih. Dan untuk Anda mulai kalau diperhatikan kitabnya, perhatikan kitabnya, angkat coba kitabnya dulu. Mana kitabnya tadi? Salam.
Dia dengan mental fokus semua dikasih syakal. Jadi ketika syekh membacakan teks Arabnya, kalian kasih tanda bacanya. Paham ini? Demikian pula jemaah kata-kata. Jadi langsung dicatat. Jadi langsung dicatat di bukunya. Paham ya? Paham ini? Tidak ada lagi yang ada di buku terjemahan. Saya besok mau lihat catatannya Kiano dan beberapa anak yang saya sudah tunjuk, yang saya lihat tadi banyak mainnya. Saya besok langsung lihat sendiri. Kalau tidak, saya tarik begini.